di channel Sophia. Oke, aku mau buka chain. Ini ada pasir ajaibnya, aku ada makna-makna, ada jari, ada apa juga sama. Satunya lagi ada juga sama. Nah, jangan lupa subscribe, comment, like, dan share. Kemana aja boleh, ke Facebook, ke WhatsApp, semuanya, dan ke teman-teman kalian aja ya. Jangan lupa channel aku ya, Sophia, dan lupa subscribe. Sama subscribe itu gratis. Nah, kita mulai dengan membukanya. Kayak dari sini. Ya, kita buka. Ini aku udah siapin ini soalnya takut ini kardusnya aku taruh. Tata, ini pasir ajaibnya yang warna oranye ini yang aku udah main-mainin. Ada yang warna biru. Ini ada dua warna ya. Terus ada hiasannya, itu ada dinosaurus. Pimpin. Sebenarnya kali jelatin. Oh ya, ini udang, gajah. Nah, aku mau buka yang oranye aja dulu. Ini aku taruh dulu di sini. Aku mau pakainya di sini. Kita buka dulu ya. Nah, udah mau buka ya. Kita masukkan. Tata, duduk. Oke, udah. Kita rapikan dulu. Dulu ya guys, aku mau ngambil barang-barang aku dulu ya. Bentar. Nah guys, aku tadi udah bawa sih, saya udah tas ya. Nah, terus aku mau gambar sama dulu apa ya, dinosaurus atau piring. Oh ya udah, bikin dulu aja. Ini aku udah siapin ini. Kita mesti cetak artinya. Ya guys. Ini ada teman aku yang bantu. Jam 8 saya datang ayam cuy. Tadi guys aku pisahin soalnya yang udah dicetak taruh sini aja. Ah guys, ini pada nyatu. Aku masukin dulu ke sini ya. Pasir aja. Yang ini sisa-sisanya aku juga masukin tetap ke sini. Nah, udah, baru kita buka bagaimana hasilnya. Udah kebukanya, kayaknya kurang nih guys. Tuh dua tiga. Guys. Nah, yang kedua aku mau pakai yang dinosaurus. Nah, kita mulai. Tetap ya selain yang saya guys, aduh aku takut gitu. Tadi yang lewat itu bapakku aja lewat sudah suka gitu pokoknya setiap bapak-bapak selalu. Nah udah, ini aku udah masukin pasirnya, tinggal masukin 1, 2, 3. Tada! Nah udah jadi kan. Jadi maaf kalau jelek ya.
Nah terus yang ketiga aku masukin udang. Tadi aku agak cepetin soalnya takut kaliannya lama gitu ya, nunggunya lama. Itu yang gambar dinosaurus. Dadam, warna hijau. Nah seperti itu. Emang ada yang dinosaurus warna orange. Itu gajahnya, aku belum cetak gajahnya, aku tinggal cetaknya aja. Oh iya, badak loh, saya gajah lagi, saya lupa. Nah, mirip gajah gitu. Ini hewan buas semua ya deh, kan saya hewannya yang imut-imut gitu. Seperti kunci saya, tapi kunci saya masih ada sih. Nah udah nih yang tercetak. 1, 2, 3. Tuh, maju dulu. Oke. Amazing, bagus banget ya kayaknya. Tapi kalau ada biru sih. Nih, aku masukin yang warna gajahnya. Badaknya, maksud aku gajah mulu lagi. Kira kayak gajah ya guys. Oke, kita lanjut. Nih, aku dikit lagi ke sisi. Nih guys, udah. Aku agak ke dalaman soalnya kayaknya kurang deh. Terus, aduh, hampir mau jatuh lagi. Ini udah, kita marut ke sini. 1, aduh, aku gak pede deh. 2, 3. Oh, udah kerja. Nih guys, ini hasilnya. Bagaimana? Ini ada cumi-cumi. Masa aku piting. Dino, badak, dan sejenis yang lain. Nah, ini sekian dari aku. Terima kasih. Bye.